Nyob zoo rau tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no kuv yuav los qhia tus lej Nplog no rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Yog tias hnub no koj los pom lawm, thov kom koj muaj hmoo thiab koj tau nyiaj tau txiaj li koj lub siab xav koj lub siab ntshaw na. Hnub no tus lej Nplog no no ces nws yuav tawm rau hnub vas thib 5 lub 10 hli ntuj xyoo 2022, nyob rau hnub no kiag ntag na. Ces yog tias nej leej twg ho yog ib tug neeg uas nyiam yuav lej thiab no ces los saib nyob rau hauv kuv tshooj YouTube hauv no, es los yuav nyob rau hauv no na. Nyob rau ntawm cov uas kuv sau nyob rau tom no yog lawv muaj tus nyo thiab tus xo, qhov no nws yog cov lav na. Yog tias hmo no koj npau suav, yog tias koj npau suav pom poj niam no ces koj mus yuav tus lav ntawm no thiab tus ntawm no na. Yog koj npau suav pom txiv neej ces yuav tus lav no thiab tus lav no thiab tus tom no thiab na. Ces no yog hais tias koj, hmo no yog koj tsis npau suav pom poj niam, tsis npau suav pom txiv neej tej ntawd, koj cia li xav tias hnub no koj yuav xwb no ces koj yuav nyob rau hauv no tag nrho na. Ces nws muaj nyob tag nrho rau hauv no, ces yuav na. Nyob li ntawm kuv no mas kuv yog tus neeg uas kuv tsis nyiam qhia lej ntau ntau tus na. Yog hais tias koj txoj koob txoj hmoo sawm los raug ces txawm yog tias npaum no tus xwb los yeej raug lawm. Ib txwm kawg kuv ib txwm muab lej rau cov neeg yuav na yom. Kuv ib txwm muab lej rau cov neeg yuav ces yeej tsis tau muaj ib thiab hais tias kuv yuav muab cov lej ob tug no yuav txog 20 30 tus li na. Nws muaj yog ib ob peb plaub tsib rau xya yim tus li no xwb na, yim tus li no xwb. Tab sis yog tias nws yuav raug ces yeej raug lawm, nws yuav tau ces yeej tau lawm, tsis cas pes koj yuav mus yuav ntau ntau tas zog no yom, tsis cas pes tias yuav mus yuav ntau ntau thiaj tau. Tsis tas hais tias koj yuav mus yuav ntau ntau tas zog thiaj li yuav raug, nws kuj tsis npaum li ntawd thiab. Yog yus yog ib tug neeg uas koj muaj txoj koob txoj hmoo los raug lawm ces koj txawm yuav me me xwb los tau na. Nws muaj yog, tag nrho yog muaj yog ib peb plaub tsib rau xya yim cuaj, ces kuv phwj ib tug ntxiv thiab ob tug ntawm no, kuv phwj tus no ntxiv thiab. Ces kuv phwj ob tug no ntxiv, ob tug no yog ob tug lej phwj no xav yog ob tug hauv qab no ces yog ob tug lej phwj na. Ob tug hauv qab hauv no ces yog ob tug lej phwj ces muab rau peb sawv daws thiaj li nkag siab los yuav tau taub no xav yom. Ces kuv ces yog tias kuv muab lej rau cov neeg ces ntau tshaj plaws ces yog li no xwb, yeej tsis muab tshaj qhov no li na, tsuas yog tias peb plaub tsib rau xya yim cuaj kaum li no tus xwb, npaum li no tus xwb. Yog yuav raug ces yeej raug lawm, ho cov lav los ib yam nkaus thiab na. Ces yog tias yuav raug ces yeej raug lawm na, tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Ces yog tias yuav laib ces yeej laib lawm, tsis cas pes hais tias yuav no muab ntau ntau pom los yog tias li no li tod li tid na es thiaj li tshawb phab tshawb pheev. Yog tias koj yuav ntau ntau li ntawd no ces tsuas yog tias thaum raug ces tsis luaj twb yom, tab sis yog tias thaum tsis raug ces nws yuav rau yus poob nyiaj ntau ntau tas zog pom los yog tias nws yuav rau yus xiam xiam sij hawm tej ntawd los kuj ib yam nkaus thiab na yom. Ces yog tias yuav me me li kuv muab no xwb ces yog tias ob tus tswv los yog tias tus tim tswv ntawd nws tso cai kom peb tau ces li no xwb los peb yeej tau lawm, nej tsis hais nej los yeej tau, kuv los yeej tau ib yam nkaus li thiab na yom. Yog tias thaum nws tsis tau ces txawm yog ntau tshaj qhov no ib phav ib puas npaug los yeej tsis tau lawm thiab na. Ces tsoom phooj ywg nej saib nej ua twb zoo saib na yom. Ces no muaj, kuv yeej tseem xav tias muaj sij hawm kuv yuav los qhia txog ntawm qhov uas koj txhab txhais yus tus npau suav li cas ne, npau suav li cas thiaj li yuav, yog hais tias mus yuav thiaj raug ne, kev cai thov yuav thov li cas yus thiaj raug thiab ne yom. Yog muaj sij hawm no ces kuv tseem los qhia uas nej thov na, tseem los qhia nej vib thim rau nej thov. Vim rau qhov tias kuv yeej hais ncaj ncaj tias kev yuav lej no ces nws muaj tus tim tswv los nrog nraim yus thiab yom, muaj tus tim tswv los nrog nraim yus thiab ces yuav tsum yog hais tias yus yog ib tug neeg uas muaj txoj kev ntseeg tiag tiag pom los yog tias koj yog ib tug neeg uas koj muaj no ib tug ntsuj plig los yog lawv thiaj hais tias ib tug nyam civ nij ntawd na yom, nrog yus nyob ua ke thiab na mas nws thiaj li yuav pab tau yus raws li siab xav thiab na. Ces yog hais tias tus neeg twg koj yog ib tug neeg uas koj muaj npau suav na yom, yog tias kuv qhov no mas kuv yeej hais ncaj os, nej los kuj txhob ua siab deb thiab, nej pom kuv daim laij no los sau ntawv comment tuaj hauv no rau kuv thiab kuv kuj txaus siab pab nej thiab na. Yog tias koj yog ib tug neeg koj muaj npau suav los koj muaj npau suav pom lej, tab sis mas yog tias koj no tsis paub txiav lej na yom, ces ib hnub tom ntej no kuv yuav los qhia txog na, nej sawv daws npaj siab thiab. Kuv hauj lwm vaj me ntsis kom kuv khoom tso kuv yuav los qhia txog ntawm qhov tias koj npau suav li cas koj thiaj txiav lej raug, koj npau suav li cas koj thiaj li yuav qhia, koj thiaj li yuav muab lej leej rau koj tus kheej pom los yog tias li ntawd na yom, ces kuv yuav los qhia rau nej na. Ces yog tias nej leej twg xav paub no ces nej yuav tsum mloog kuv cov ntsiab lus no, mloog lub paus kom kawg lub ntsis na yom, es nej sawv daws thiaj li yuav nkag siab los yog to taub hais txog ntawm txoj kev yuav lej ntawm no na. Txoj kev yuav lej no mas nws yog ib qho uas Yog tias koj muaj ib tug ntsuj plig na yom, yog koj muaj ib tug ntsuj plig nws yeej nyob nrog nraim koj, tab sis mas yog tias koj yog ib tug neeg uas koj tsis paub txhais koj txoj npau suav pom los tias tsis paub tuav koj tus ntsuj plig ntawd no ces qhov no yog ib qho yuav pab tsis tau koj thiab na. Mas feem coob lawm cov phooj ywg sawv daws nej ib txhia mas nej cia li hais tias koj npau suav pom tus tsiaj ntawd ces koj cia li mus yuav tus tsiaj ntawd pom. Tej thaum koj npau suav pom tus lej ntawd ces koj cia li mus yuav tus lej ntawd xwb, ces qhov no yog tsis raug ces ib qho nej muaj npau taws no yom. Tab sis tiag tiag los luag tej twb hais tias nws muaj neej thiab muaj dab thiab ne yom, tej thaum ces nws yuav txia los ua, tej thaum mas nws kuj yuav los qhia li tej tug neeg uas yus tsis paub thiab no. Ho tej thaum no ces nws kuj los qhia npem tias ua yus cov neeg sab saum no los qhia yus no na. Ces no tus yog tias koj npau suav no tus neeg nyob rau sab hauv na yom, lawv los qhia rau koj no ces nws yuav tus lej ntawd nws yuav pauv txawv li cas thiab. Ho yog tias tus neeg thiaj li npem tias koj cov neeg saum yaj ceeb no qhia koj no ces nws ho yuav pauv txawv thiab no, nws yuav tsis zoo ib yam nkaus thiab, nws yuav sib txawv qhov no na. Ces yog tias koj yog ib tug neeg uas koj tsis paub los koj tsis keej mus txog rau dab no no ces txawm koj npau suav zoo zoo tas zog los koj yeej txiav lej tsis raug thiab koj yeej muab tsis laib li os. Ho yog tias koj yog ib tug neeg uas koj paub mus rau xav tias ua nws zoo li cas lauj no ces koj yog ib tug neeg uas khwv npem tias koj kuj ua dab tsi los nws kuj raws tes thiab kuj yooj yim thiab na. Ces yog tias los qhia rau hauv Facebook no ces kuv tsis tshua muaj sij hawm los qhia rau hauv thiab ces kuv thiaj li muab pab pab rau ntawm no. Yog tias tso rau hauv kuv tus YouTube no, yog koj yog ib tug neeg hmoov zoo, koj muaj hmoo hnub no koj yuav tsum ntsib thiab koj yuav tsum pom daim laij no xwb xwb li. Ho yog hais tias koj yog ib tug neeg uas hais lo lus tag nrho tias koj hmoov tsis sawm los pais muaj nyiaj nyob rau hnub no ces tej zaum koj yuav tsis pom daim laij daim khi ntawm no thiab no yom. Tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, kuv hais li ntawd rau nej, es nej sawv daws ua dab tsi los kuj ho phaj nyaj nyas thiab no xwb, phaj nyaj nyas thiab kom hnub no nej txhua txhua tus muaj hmoo thiab na. Hnub no leej twg muaj hmoo tshaj plaws ces yuav tau los ntsib thiab pom daim laij no ces yeej yuav tsum tau nyiaj raws li koj lub siab xav thiab koj lub siab ntshaw thiab nco qab ntsoov hais tias nyob rau tom qhov kuv khij tom no na, nyob rau tom qhov uas kuv khij tom no na, nyob rau qhov tom no, mus rau sab tom no na ces nws yog cov lav lawm xwb, nej tsis txhob yuav na. No ces yog cov lav xwb na yom. Ces yog tias nej nyiam no ces yog tias nej nyiam raug cov lav no ces nej mam li muab cov lav ntawm no coj los mus rho rau ntawm cov lej ntawm no, nws qhuav muaj tag no yog 3 4 5 6, ces 7 ces 8 ces 9 ces 10, 10 tus li no xwb na ces nws tsawg tsawg xwb na. 10 tus li no xwb, 10 tus li no xwb ces nej mam muab cov no, yog txiv neej, cov no yog poj niam, nej mam li muab cov no thiab cov ntawm no coj los mus rho rau ces nej yuav ib tug 1000 2000 tej xwb ces yeej tom he rau koj raug lawm na, tsis tas yuav ntau ntau na. Yog tias koj los nyob, yog koj los nyob los yog tias los caum nyob rau kuv tshooj no no ces nws yeej yooj yim thiab nyaib nyaib tas zog xwb, nws tsis muaj dab tsi nyob li na, ok. Nyaib nyaib xwb no ces koj los ua li no, muab cov no coj los rho rau cov ntawm no no ces tau xwb no yom. Yog thaum yus yuav tau ces yeej tsis nyuaj npaum li cas yeej tau lawm na, ho yog tias thaum yus tsis tau ces txawm yuav muag vaj muag tsev muag tsheb muag nyuj muag twm los yeej tsis tau thiab yeej tsis raug ib yam nkaus thiab no. Yog tias thaum yuav tau no ces tib pliag ntshis xwb nws kuj ho raug thiab kuj ho tau thiab na yom. Saib kom tseeb tseeb na, ces no yog lawv hu tias lej hmoov zoo no. Yog koj yog ib tug neeg muaj hmoo, hmoov zoo tiag tiag, muaj hmoo tiag tiag ces koj thiaj ntsib thiaj pom thiaj li raug thiaj tau thiab. Yog tias koj yog ib tug neeg uas tsis muaj hmoo no ces txawm zoo li cas los yeej tsis tau thiab los yom. Koj saib thaum muaj piv txwv li cov nws tuaj rau cov xoom tua los cov phij xej ntawd ne, koj saib nws ua, yog tus neeg hmoov tsis sawm ces txawm koj yuav ua li cas los koj yeej tsis laib thiab yeej tsis tau ib yam nkaus li thiab na. Ces ua li no xwb ces yeej tau lawm no, yeej tau thiab yeej raug tag nrho li na. Ces tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nej maj mam phaj nyaj nyas mus nyob rau hauv no ces kom laib kom tau raws li nej lub siab xav nej lub siab ntshaw na. Kuv kuj zoo siab ua tsaug na, ua tsaug ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis thiab thov kom hnub no, hnub no yog vas thib 5 no, vas thib 5 lub 10 hli ntuj xyoo 2022 no yog lej laus na yom. Ces thov kom hnub no nej txhua leej txhua tus muaj muaj hmoo txoj koob txoj hmoov zoo zoo, es kom hnub no nej sawv daws txhua leej txhua tus nej yuav me los tus yuav me los tau me, ho tus yuav ntau los kom tau ntau thiab no xwb. Ces hnub no txhua leej txhua tus muaj muaj hmoo na, tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na, hnub no peb mam li sib ntsib dua na yom, mam li sib ntsib dua nyob rau xuj tshiab vam thiab cia siab tias txhua leej txhua tus yuav muaj hmoo thiab yuav tau raws lub siab xav tau raws lub siab ntshaw thiab na. Tam sim no nws yog lub sij hawm no ces yog sij hawm pes tsawg moos lawm saib tso. 1 moos na yom. Tam sim no nyuam qhuav yog 1 moos, 1 moos tav su xwb na, nyuam qhuav yog 1 moos tav su li no xwb na. Lub sij hawm no tam sim no kuv ua na, nws yog 1 moos tav su li no xwb ces yeej tom heev. Yog tias nej leej twg pom kuv daim video ntawm no ces tom heev rau nej tseem muaj ua kam pais yuav thiab na. Tseem muaj ua kam rau nej pais yuav, tom heev rau nej raug tib si thiab na yom. Yog li ntawd thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj hmoo txhua leej txhua tus na tsoom phooj ywg sawv daws txhua txhua tus leej twg los pom daim clip no lawm thov kom muaj muaj hmoo. Hnub no tus yuav ntau los kom tau ntau, tus yuav me los kom tau me thiab. Yog li ntawd tsoom saib sawv daws peb mam li sib ntsib dua nyob rau ib pliag tsaus ntuj. Thov kom txhua leej txhua tus muaj hmoo na. Txawm yog nej los caum kuv li no, txawm yog tias nws tsis raug txhua txhua ngom tas zog los kuv xav tias muab hais lo lus tias 10 zos no xav, 10 zos no peb yuav tsum tau li tsib zaug, muab tsib zaug rau lawv xwb thiab na yom. Ces thov foom koob hmoov rau txhua txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab muaj hmoo xwb na tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na.